Kita udah nyampe di perempatan Pasar Pulung, pos pertama. Melurut. Bosku. Oh. Di kawasan hutan lindung. Mantap. Ayo. Mantap, Bro. Halo. Suhunya. Ngopi. Siap suhu. Kawasan hutan Poman Pulung. Alhamdulillah, pos kedua kita udah sampai di Poman. Saatnya makan mewah. Lur. Mewah. Apa ya, Neng? Mas Dwi, ini Pak Didit. Kilo jadi Orang gawe misteri. oh, biung bener nih. Mantap, kilo. Langsung putih.
kemungkinan video kita cukup sampai di sini. Berhubung hujan, jadi videonya nggak bisa dilanjutkan. Sampai ketemu di momen goes lainnya. Balik aku.